Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber açacağız. Bu da babası. Ama ben açacağım. Aç bakalım. Elleyelim. Arkadaşlar ellesenize. Siz de elleyin. Oh, çok güzel kokuyor. Sen de kokla. Ben de koklayacağım. Ay. Hadi ayalım. Baba hiç batmıyor elimize de. Minnak batıyor. Tamam ver bölüştür kardeşine de ver. Sen yapsana. Ay çok güzel. Alın siz Arkadaşlar. içine. Alamıyoruz. Vıcık. Arkadaşlar ben zaman geliyorum. Ben 2 dakika sonra geliyorum. Kaşıkla mı alalım? Kaşıkla alalım. Getir Eflin. Kaşıkla alabiliriz. Ama kaşık batar. Kızım elinize de alabilirsiniz. Eflin kaşık. Eflin bak batıyor. Eflin. Aslında biraz dolaba koysaydınız olurdu. Eflin. Soğuk olsaydı daha iyi olurdu aslında. Eflin her yerimi batırdın. Bırak. Eflin üf yapma. Oo öyle olmaz Eflin ki. sen ne yapıyorsun? Durun bakayım. Eflin elleme. Dur. Eflin ne yaptın? Baba. Çıkarın bir hepsini şöyle. Baba. Eflin hep döktün. Kızım bu bulaşıyor iyi de. Şöyle. Eflin Efendim getir sen ellerini. Eflin baba ben slime var. Eflin elimin her yerini mahvet. Baba Eflin elini sıvasana. Böyle bir şey oldu. Bir daha koy dolapta tutalım mı? Yok soğukmuş aslında çok. Erimemiş. Ben de dokunacağım. Böyle şöyle dokununca şey Tamam oluyor. biraz oynayınca o kendine gelecek hadi. Getir ellerini. Ellerini getir Eflin. Eflin ellerini getir. Uzat sen ellerini. Oy. Dur kapatma ellerini. Abo. Kızım bu ne ya? Wow. Tamam şöyle yapın hadi. Şöyle yaparsak. Kızım bu elimiz... Baba bizim evimize slime. Ay baba dökülüyor. Dökülmez alırız ya. Dökülüyor. Yapışmıyor da. Yapışıyor kızım benim elime yapıştı baksana. Ama masaya yapışmıyor. Ellemeseydin iyi olur. Beşik peçete getirebilir miyim? Getir sen ellerini. Uzat ellerini. Getirmesin. Ellerini uzat. Aç ellerini. Kızım niye alamıyorum ki ben? Oo. Kapağı bir az Cümle. Çıtırdıyor. Kızım bu hep yapışıyor ya elimize. Ama yine de çok güzel. Tamam şuraya koyalım da şurada bir dursun. Birkaç saat bekleyelim. Videoyu durduralım mı? Hayır tamam şimdi oynanır onlar. Ha. Kızım elime yapışıyor baksana. Şurada dursun biraz. Baba normal. Efendim buraya yapıştır efendim sen de. Ha. Buraya koy. Kaşığı al oradan. Kızım niye oraya yapıyorsun Eflin? Kaşıklardan sonra alalım tamam mı? Kızım oraya koymayın ama. Oraya koyarsanız yapışır. Düşürdü. Ver şunu. Anne peçete getir. Al oradakileri al Cümle sen hadi. Şimdi... Dur Eflin oynama sen biraz. Ben biraz şey yapayım. Aynı A gibi. Baba keşke bundan böyle renkler bulsaydık jelibonlu. Öyle Hepsini al Cümle orada bir yeseydik. şey bırakma. Sonra da öyle eritseydik tadı güzel kokardı yerdik çok güzel. Sıvıcı olurdu.
Jelibon slime olsaydı keşke ya. Bu çok kötü bir slime. Kızım bu ne olmuş böyle? Oynanmıyor ki bununla. Onu dolaba koysak. Bir şey fark etmez ki. Efendim dur. Efendim dur. Sür elini buraya sür Efendim. Elini buraya bulaştır onları. Ha, hepsini bulaştırın buraya. Alıyorum ben bak. Ha, Baba orada da var. tamam durun. Ha. Bu olmak üzere. Değil mi? Hı hı. Anne peçete. Dur Eflin bekle. Oo. Olmadı. Peçete. Bu şuraları da Tamam al. alacağım orayı da dur. Şunu bir. Efendim buraya sür ellerini. Şuraya sür şuraya. Bulaştır buraya. Düzelir de. Annemin kart, internet bağlantısına kapalıymış. Ya açsınlar. Nasıl yapacaklar? Girsinler uygulamaya açayım ben. Tarif edeyim. Buse'yi. Girsin mobil uygulamaya tarif edeyim. Arkadaşlar bu nasıl bir slime? Yorumlar yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur Zümra. Şelale. Hapiste kalmışım. Var mı ellerinizde? Var. Tamam bekleyin. Yıkasak da olur değil mi? Kızım bu düzelmiyor ki ya. Dolaba koysay. Artık geçti o. Şu kapağı da verin bana kapağı. Oy. Dur bırak. Kapağını sileceğim ben. Eflin silme. Ona bulaşıyor ondan sonra. Eflin silme. Eflin yapma bırak. Anne Eflin'in elini silsene. Anne Eflin'in elini sıvasana. Şimdi kıyafetine bulaş. Arkadaşlar. Ana kızım siz böyle şu kendiniz oynayın ya. Şu da küçük kalmış eline bak. Baba. Baba. Oo her yere bulaşıyor burada ya. Ama yine de çok korktuk. Arkadaşlar sıkıntımı Rümeysa'ya var çok kötü ya. Nef. Rümeysa bizim mi kardeşimiz? Hep Rümeysa. Wow. Kızım bu hiç düzelmeye de niyet yok bunun. Baba. Bari elini yıka. Onları al şuraya koy. Ne olacak oraya koyunca ne olacak? Ha. He yine aynı. Bu sefer siz yapacaksınız. Bunu atın gitsin. Ben ellerimi yıkamaya gidiyorum. Bay bay. Ben de iyi. Gidin yıkayın hadi siz bir ellerinizi. Sonra oynarız. Tamam bir ayarlayalım da. Uyuyor. Kabada koyabilirsiniz. Wow.
Allah Allah. Ya bu oynanacak bir şey değil ki.